Регионсен хушшинче 10-мӗш хут иртекен пресса шкулӗ 2016 конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑх центрӗнче чысларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» издательство ҫурчӗ ирттерекен пресса шкулӗ ҫулсерен вӑйланса, географи тӗлӗшӗпе сарӑлса пырать. Кӑҫал унта Атӑлҫири 10 регион хутшӑннӑ. Конкурс комиссийӗн 200 ытла шкул хаҫатне тӗплӗ тишкерме тивнӗ. Пресса шкулӗ пирки калас пулсассӑн, ку чӑнах та чи малтанхи утӑм. Шкулта кам пӗрремӗш хут ҫырать стена ҫине, енчен те район хаҫачӗ ҫине ҫырса янӑ пӗрремӗш статья. Ҫавсен мӗнле, вот вӗсен шухӑшӗ пур, чун туртать, анчах та мӗнле пулмалла ҫак япала, ӑна пӗлсех пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шкулта иртсе пыраканӗ пур пулсассӑн, иртсе пыракансене хӑйсем вӗрентсе, ачисене хӑйсем вӗрентсессӗн вара, паллах, ӗнтӗ вӗсен йӗркеллӗ материал пулма пултарать. Паллах, иккӗмӗш утӑмӗ вӑл, ҫак йӑнӑшсем пулсассӑн пӗрремӗш утӑмра, вӗсене вӑрҫса этем туса мар, ӑнлантарса, майласа, йӗрлесе пырсассӑн, пыракан пулсассӑн, кусем камсем пулмалла? Паллах, вӗрентӳ заведенийӗсем пулмалла, редакцисем хӑйсем, пирӗн министерство пӗрле ӗҫлесе пырасӑн, вӑл ҫак малалла каймалла. Пресса шкулӗ ҫамрӑк журналистсем валли хаҫат-журнал, интернет-кӑларӑмсем, фотографи телекурав енӗпе ӑсталӑх класӗсем йӗркеленӗ. Пуян материал вӑрттӑнлӑхсемпе массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсен ертӳҫисем паллаштарчӗҫ. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсене тӗрлӗ номинацире хакларӗҫ. Тӗслӗхрен, хула, ял шкулӗсенчи чи лайӑх хаҫатсене палӑртрӗҫ. Пирӗн хаҫат ҫинче рубрикӑсем пур, тӗрлӗрен рубрикӑсем. Паллӑ датӑсем, мӗнле те пулин юбилейсем паллӑ ҫынсен, вӗсене кӑларатпӑр. Шкулти, ӗнтӗ каларӑм уже, шкулти пурнӑҫ ҫинчен каласа паратпӑр. Библиотекарьсем тоже пулӑшаҫҫӗ. Чи лайӑх сӑн ӳкерчӗк, хастар ҫамрӑк журналист тата ытти номинацисен ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ хыҫҫӑн ятарлӑ парне илекенсем те пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырминчи вӑтам шкулта ӑс пухакансем. Вӗсем 7-мӗш класра пулин те чӑвашла юхлӑ шевлесем кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Тӑван чӗлхене упрас тӗллевпе шкул вӗрентекенӗсем ҫавнашкал проект пурнӑҫа кӗртме сӗннӗ. Эпир чӑвашла хаҫатсем кӑларатпӑр. Пире унта учительсем пулӑшаҫҫӗ. Вӑл Васильева Зинаида Васильевна. Тӗрлӗ тӗслӗ сӑвӑсем ҫырма кӑмӑла кайма, калавсем ҫыркалатпӑр, шкулӑн пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлтерме тӑрӑшатпӑр ялти ҫынсене. Пирӗн хаҫат юхлӑ шевлесем ятлӑ. Эпир тата ӑна пуҫласа каясшӑн тата авантарах ҫырасшӑн. Республикӑри вӗрентӳ институчӗ ҫумӗнче шкул ачисемпе ӗҫлекен центр пуҫарма сӗнекенсем те пулчӗҫ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.